Helo, a rydyn ni yn gemau retro. Heddiw, ni'n mynd i chwarae Super Mario Bros. am y Nintendo Entertainment System. So mae'n tro fi gyntaf. Mynd mewn yn pipes. Fi'n enfawr nhw. Wyt ti efo wedi chwarae Mario game Mario? Wel, fi wedi gweld e, ond fi wedi chwarae Game Mario, ond mae'n the newest one, Super Mario Bros. And no form, instead of Super Mario Bros, yr enw yw Mario Run. Fi chwarae efo y Wii U. Dyna ni, fi wedi gorffen y lefel gyntaf. Tro ti fi. Fi'n mynd trwy y Pipe. pipe. So, am ti'n gweld y mynd up yn lle law, mae'n y fireball yna. So ni'n tan. Mae'n y Goomba. Mynd lan. Dim gallu. Smash our bricks. That's it. Well, mynd... O ie. Right, mynd. Yn fel Mynd nawr. planhigion dwi'n Na. tro ti, James. Luigi. Oh, but not on first wheel. We've never even been there. So we've been lava pipe gone. Ie. Os ti'n mynd. Ten o'r planhigio y planhig. So mae yn Luigi a fi'n Mario. Siwr aros lan. Dyna ni ti wedi gorffen y lefel gyntaf. Mae'n mynd nawr. Tro ti da. Mynd nawr pipe. Pipe gwrth. Gofal gyd o'r arian. Ti angen sy'n gofal. Oh no. Nid yw... Ti gallu clico hwnna. Sut? Ond ti angen neud o
Fi ddim wedi chwarae. A ti'n losio ti gallu mynd o dan fan. So fi'n cico fe? Ie, fel hwnna. Just mynd mewn i fe. O. Fi ddim yn gwybod bod nhw'n gallu dod nhw mas. Fel... Ie, hwnna'n y tricky part. Yn fan hyn oes. O. Jump. Mynd nan. O. Mynd nan i y top na. Mynd galed. Right, Fel TJ. Ti heb ti gael i'r checkpoint. Na, fi'n anghofio sy'n. Da fi. Ie, just mynd... Ie. Mae'n mynd i dod nôl fi. O, dwi'n dod. Ti'n bod mae di mewn. Neu dod. Mae yna amser mae cael 250 ffeiliad. Dim ie. Nawr. Jyst mynd am. Ydy plant yn dod mas? Na. Dreis, mae dim dod mas. Ie, fi'n gwybod oedd hynna. Mynd rhif 4. Neu rhif 2. Rhif 3 neu 4. Ni wedi cyrraedd byd 4. Yn barod. O, mae yna... O, fi'n hate fe. Ydy hynny'n y sam Christy? A mae'n gael mewn Mario Kart. Mae'n chocolate stuff. Mae'n fel mini-boss, ond... Mae'n like turtle efo Spainio turtle. O, sut ti'n cael e? Ti angen neidio arno fe, mae wedyn mae'n nawr, ti wedyn ti gallu mynd ar y cloud. O, ma. Ti'n mynd y lan. Yes! Mynd am y... Ti'n meddwl ti wedi... Ie. Ti'n meddwl... Too far. 2,000. Ti ddim wedi marw eto. Wel, fi wedi. Ti wedi... Fi wedi marw. O, ti'n mynd... O dan. O, mae'n un yn... Fi'n gallu gwneud rai hyn, mae'n anodd. Fi'n cael un bywyd. Ti'n nhw yn yn Zach. Si mae am do, ond dwi ddim yn gwybod sut mae'n wedi lladd. Mynd, right. Jump. Mynd lan. Right. Mynd am y warp zone 4 Ie. hefyd. Fi'n mynd i
rwyf trio. Fi eisiau gweld beth arall i mewn gen hyn. Ooh. Oedd gen yn like a ysbryd. O, fi'n meddwl ti mewn ble mae Duw yn fyw. Cos rwy'n gael Coopers gyda pethau gyda adenydd. Gwyn. Hoffi di. Right, mae gen I 2 life ar ôl. Fi'n just gwifo, fi'n mynd I marw. A dyna ni. Subscribio i'r channel a hoffi y fideo. Gweld ti tro nesaf.